Dyma ni yn Sir Ddinbych, a di'r tywydd ddim yn edrych yn dda iawn, a mae pobl wedi bod yn gofyn i mi be mae Sir Ddinbych yn wneud i arbed problemau fo eira ac yn y blaen. Wel, gan mi ddeitha chi, mae gen ni 3,600 tunnell o halen yn y sir. Mae yna halen yn Rhuthun yma, mae yna beth yn Gorwen, a mae yna beth yn Bodelwyddan. Mae ni hen ddigon o halen i wbeth eith o'n blaen ni. Hefyd mae gen ni 9 lori, a mae'r loris yma mynd o gwmpas y sir efo tunnelli o halen i gadw'r ffyrdd yn glir. So, dwi'n meddwl bod angen poeni llawer, achos da ni yn barod. Os oes ni cael llawer mwy o eira na da ni ddisgwyl, mae yna ffermwyr allan a contractors allan sydd wedi gael o helpu ni. Mae gynnyn nhw periannau hunain i symud yr eira. So, os o beth yn mynd i ddigwydd? Gobeithio ddim. Ond os oes o beth yn mynd i ddigwydd, da ni'n barod amdano fo.